Ngojeni tusalimiwe na Boni. Sawa sawa? Haya, karibu sana Boni. Wapi wa mjei? Wa mjei akuja na sisi. Haya. Tupatieni mic Boni atusalimie na atukaribishe Boni Mobile Spares Naivasha branch. Wapi makofi ya Boni? Halo Naivasha, mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hindi dararaga taitari toro. Kai mole vilo ni rwimbo. Hey, gitwararaga tutari toro. Thank you, mwathani agocwo. Njitagwo Boni. Nitugereire maundu maingi ona gukora tukinyete aha ati turahinga mwaka na branch 5 ni mwathani. Nikio turacokeria Ngai ngatho. Thank you ni undu wa guka gutunyitirira. Mundu wothe wi Naivasha woka gwitu thimu yaku ina issue yothe ya gicicio, plate ya charging, gikuniko, chases, anything ihiga ciothe icio ni tukamuninagira na twi haria next to Tower Sacco opposite NSSF. Woka hau ni tukamuninagira mathina mothe ma thimu na nganda gucokeria ngatho andu ayothe marutagira wira nona jeci no yothe na nduka ici ciothe cia ha kamucokeria ngatho muno ni undu wa gutunyitirira. Thank you na ni undu wa gutuhe kiwanja giki jeci yothe ya taxi ire kuagira ha. Thank you so much chairman. Ngai amurathime muno jeci anduthie kuagira haria ira tuheire kiwanja tukamucokeria Ngai tukamucokeria ngatho muno nginya ni undu wa gutunyitirira. MCA uko ne kwena MCA ri mwena uyu oya twira gwaku no ithako oya twira gwaku no ithako no mwena uria ni wira no ithe tukire guku gwa ithako no turarutira wira mwaka mwena uria ungi tukamucokeria ngatho muno. MCA ni andu agutunyitirira. Ngai amurathime nginya ni undu wa kurugama na ithuĩ ati igongona rĩo mũthĩ rĩhanĩke tukamucokeria muno neno nona wĩna jeci yaku so andu a Naivasha Ngai amurathime muno na fundi ni mjamu na ameingia Naivasha. Thank you so much. Haya, ngoja, si leo tumeleta utamu wa Kabagara hapa. Hebu patia MCA t-shirt moja avae na huyu avae. Na wapewe kofia ya Christmas atoe hii. Leta kofia ya Christmas waheshimiwa avae. Leta kofia ya Christmas waheshimiwa avae. Umuthi nio maratunyita ogeni thiguku githe tiguo. Aja tulia. Hapana. Gutiri guikania sawa. Patia mheshimiwa wa township na viwandani. Mwena niguo mbere mheshimiwa ukuri. Haya, sasikia. Goja tulia. Mwena ya biashara iri gwetagwo township. Gwetagwo Lakeview Ward.